Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dhammacakkaṃ pavattitaṃ āsaṃliyamhi puṇṇame nagare bārāṇasiyaṃ isipatana vayevane pāpitvādhibalaṃ nesaṃ anukammena desayi. Yaṃ taṃ pakkhassa piṃsamyaṃ vimuttatthaṃ bhaṇāma he. Bārāṇasiyaṃ ဘောဓိသတ်လောက် မြောက်ဦးခေါင်းကို ကောင်းစွာ စေတီတည်သည်တကြောင်း မြောက်ဦးခေါင်းဟန် သဏ္ဌာန်တူစွာ ကျောက်ဖျာရှိလျှင် အကြောင်းရင်းတို့ကြောင့် မယွင်းခေါ်ပြီး ပါရာဏသီ အမည်ရှိပေသော nagare မြို့မြတ်စင်လာ မင်္ဂလာဟု အင်္ဂါစုံညီ ဂုဏ်ရည်လျံညီ နေပြည်တော်ကြီးအနီး၌ Isipatana vayevane ဣသိပတန အမည်ရသည် သာစွာရကုံ စုံမြိုင်ထိုထီ တောအုပ်ကြီးအတွင်း၌ āsaṃliyamhi puṇṇame ဝန်စက်ပြည့်ဖြိုးမိုး၏မင်္ဂလာ သောတာဆန်းလလျံပချမ်းမြေ့လဝါဆိုပြည့်သောနေ့၌ nesaṃ ပဉ္စဝဂ္ဂီအမည်တွင်လတ်ထိုမထေအရှင်မြတ်တို့အား dhammacakkaṃ လူအရပ်ရပ် နတ်အဖျားဖျား ဗြဟ္မာအသွယ်သွယ် အနယ်နယ်တွင် ဘယ်ရှင်နတ်လူအဘယ်သူမျှ ရည်တူဟန်တာမစွမ်းညာသည့်တရားဓမ္မစကြာ သင်ညာတင်ရှုံးဒေသနာတော်စက်ဝန်းကို pavattitaṃ ဒေသနာလည်း စက်တော်သံဟိ လဲစေတော်မူပြီးသည်ရှိသော anukammena ဝါဆိုလပြည့်နေ့ကစလျှင် တရက်တစ်ပါးအစဉ်အားဖြင့် ādhibalaṃ သောတာပတ္တိမည်ရှိခေါ်ဆိုအစဆုံးဖို့သို့ pāpitvā အရိယာတန်းစခန်းပေါက်အောင် ရောက်စေတော်မူပြီးသည်နောက် piṃsamyaṃ pakkhassa ဝါဆိုမာသစုပ်ပက္ခ၏ ပဉ္စမအရောက် ငါးရက်မြောက်ရာနေ့အခါ၌ nesaṃ သောတာပတ္တိဖို့တိုင်ထိလျက် ehi bhikkhu မိန့်ခံယူ၍ သွင်မူပြောင်းကြအကြောင်းလှသည် ပဉ္စဝဂ္ဂီထိုမထေမြတ်တို့၏ vimuttatthaṃ ကိလေသာဆုံးအကုန်ရှင်းကျွတ်ကင်းလွတ်ရန်အလို့ငှာ ယံ anattalakkhaṇaṃ အတ္တဖြစ်ဖို့လက်နက်တော်မှန် နာရန်လွန်သင့်ကျင့်ရန်သင့်လျော အကျင့်အနတ္တလက္ခဏာသုတ်ဒေသနာတော်ကို desayi သံသာချိုငြိမ်းနှလုံးစိမ်းအောင် ဟောမိန့်တော်မူခဲ့လေပြီ Taṃ anattalakkhaṇaṃ အနတ္တလက္ခဏာမည်ရထုတ်ဖော်ထိုသုတ်တံတရားဒေသနာတော်ကို ဟေ တရားတော်ကုံအာရုံယူ၍ မွေ့မွေ့လျောလျော ပျော်ရွှင်တတ်သူနတ်လူစားစားအိုတရားနာပရိသတ်အများတို့ mayaṃ ရုပ်နာမ်နှစ်ဖြာ ခန္ဓာငါးဝဓာတ်စုမျှ၌ အနတ္တဉာဏ်အမြင်သန်ဖို့ ရည်သံကြိုးကုပ်အကျွန်ုပ်တို့သည် bhaṇāma သဒ္ဓါပုပ္ပင်ရှေးစွာတင်လျက် ကြည်လင်ဝမ်းသာရွတ်ဆိုကြပါကုန်စို့တကား Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Bārāṇasiyaṃ viharati Isipatane Migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Rūpaṃ bhikkhave anattā. Rūpañca hidaṃ bhikkhave attā bhavittā. Na hidaṃ rūpaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca rūpe, evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave rūpaṃ anattā, tasmā rūpaṃ ābādhāya saṃvattati. Na ca labbhati rūpe, Evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā ahotīti. Vedanā anattā. Vedanā ca idaṃ bhikkhave attā abhavittā. Na hidaṃ vedanā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahotīti. Yasmā ca kho bhikkhave vedanā anattā, tasmā vedanā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahotīti. Saññā anattā. Saññā ca idaṃ bhikkhave attā abhavittā. Na hidaṃ saññā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca saññāya, evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā ahotīti. Yasmā ca kho bhikkhave saññā anattā, tasmā saññā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati saññāya, evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā ahotīti. Saṅkhārā anattā. Saṅkhārā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavittanto. Na hidaṃ saṅkhārā ābādhāya saṃvatteyyuṃ, labbhetha ca saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Yasmā ca kho bhikkhave saṅkhārā anattā, tasmā saṅkhārā ābādhāya saṃvattanti, na ca labbhati saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Viññāṇaṃ anattā. Viññāṇañca hidaṃ bhikkhave attā abhavittā. Na hidaṃ viññāṇaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahotīti. Yasmā ca kho bhikkhave viññāṇaṃ anattā, tasmā viññāṇaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahotīti. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave, rūpaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti? Aniccaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Vedanā niccā vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Saññā niccā vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Saṅkhārā niccā vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Viññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti? Aniccaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Tasmātiha bhikkhave, yaṅkiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ, ajjhattaṃ vā bahiddhā vā, oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā, hīnaṃ vā paṇītaṃ vā, yandūre santike vā, sabbaṃ rūpaṃ, netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci vedanā atītānāgatapaccuppannā, ajjhattaṃ vā bahiddhā vā, oḷārikā vā sukhumā vā, hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā sabbaverana, netaṃ mama nesohamasmi, na meso attāti, evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci saññā atītānāgatapaccuppanna, ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā sabbasaññā, netaṃ mama nesohamasmi, na meso attāti, evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Ye keci saṅkhārā atītānāgatapaccuppannā, ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā ye dūre santike vā sabbe saṅkhārā, netaṃ mama nesohamasmi, na meso attāti, evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yaṅkiñci viññāṇaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ, ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre santike vā sabbaṃ viññāṇaṃ, netaṃ mama nesohamasmi, na meso attāti, evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Evaṃ passaṃ bhikkhave sutavāriyasāvako rūpasmiṃpi nibbindati, vedanāyāpi nibbindati, saññāyāpi nibbindati, saṅkhāresupi nibbindati, viññāṇasmiṃpi nibbindati. Nibbindaṃ virajjati, virāgā vimuccati, vimuttasmiṃ vimuttamiti ñāṇaṃ hoti. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānātīti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne pañcavaggiyānaṃ bhikkhūnaṃ anupādāya āsavehi cittāni vimucciṃsūti. Anattalakkhaṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ.